Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandireni nonse kuno ku Free Online Madrasa mu episode yomaliza imene tikufotokoza nkhani zokhudza zakatul fitri mwatsatane-tsatane. Tafotokoza momveka bwino chimene chikuyeneka kuperekedwa pa zakatul fitri kuti ndi chakudya. Ndipo tafotokoza zakudya zake, komanso tafotokoza amene tikuyeneka kumuperekera ngati tili ndi oyenera kuwaperekera. Zimenezo tafotokoza. Ndiye mu episode ino tikufuna kuona tsopano kuti nthawi yabwino ndi iti yoyenera kupereka zakatul fitri. Abdullah ibn Umar akutifotokozera kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adalamula kuti zakatul fitri imene iperekedwe anthu asadatuluke kupita ku swala, yani swala ya Idi. Ndiye kuti tionetsetse kuti inu ndi ineyo tikamabwera kumalo okaswalira amene timakaswalira apo pa musalla, chifukwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama swala ya Idi samaswalira mu mzikiti yayi, amaswalira pa bwalo pamene munthawi imeneyo pamachedwa kuti musalla. Ndiye asanabwere anthu pamalo amene wawa aonetsetse kuti zakatul fitri aperekeratu kumene akuchokerako. Sizili zokuyenerani inuyo kuti mudzitenga ufa, mudzitenga chimanga, mpunga, kaya ndi zakudya zinazo ndikumabwera nazo kumalo oswalira kuti akakuperekereni ashehe. Muli ndi nthawi ndithu yochuluka malingana ndi hadithi ya Abdullah ibn Umar. Nafi afotokoza kuti iyeyo Abdullah ibn Umar ankapereka zakatul fitri kwa omwe amatolera, amapereka yaumain, masiku awiri lisanafike tsiku la Idi, au thalathatin, kapena masiku atatu lisanafike tsiku la Idi. Iye amaonetsetsa ngati wachedwa kwambiri ndikuti amapereka litatsala tsiku limodzi. Songiza kuti amayamba kupereka pa 27, kapena amayamba kupereka pa 28, kapena amapereka pa 29 kumene. Izi ndi zimene maswahaba radhiyallahu anhum adachita, ndipo ndi zimene zidali zodziwika pakati pawo. Sama kala jijiri tsiku la Idi ndikumatani ndikumadikira akuti mpaka kuswali anthu 10 koloko, chifukwa chonena kuti ena ake akuti sanapereke chani zakatul fitri. Tiyeni tiphunzire asilamu kutsatira anthu amene adapambana kwambiri mu ntchito zawo mu nthawi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam amene ali maswahaba, ndipo amene wandi chitsanzo chabwino kwa ife. Ndiye maswahaba amapereka zakatul fitri imeneyi, kamupereka kwa otolera, kaya nokha mutenga ndikukampatsa osauka amene mukumudziwa, ndi zabwinobwino. Ndiye ngati anthu otolera tikuona kuti tikawapatsa mwina atichedwetsera, falipo ena otolera amene amatha kutolera ndikukapereka mwina pambuyo pa swala ya Idi, amene onde kuti akulakwitsanso. Amene mwapatsidwa ntchito yotolera, tolerani zakatul fitri ndipo iperekeni swala ya Idi isanapempheredwe, muipereke kwa onse ofunikira kutani kulandira zaka imeneyi. Koma mukapereka inuyo baada swalatul Idi, ndiye kuti inuyo mwalakwitsa, machimo akhala a inuyo. Anthu amene apereka akupatsani mu nthawi yabwino amene osakhala ndi mulandu kwa Allah, mulandu ukhala pa inu. Ndiye tionetsetse kuti tikupereka zakatul fitri masiku awiri, kapena atatu, kapena limodzi lisanafike tsiku la Idi. Ndiye tiyeni tiyeretse somu yathu popereka zakatu kwa amene sitingakwanitse, chifukwa choti ndifo chepekeredwa, ndiye kuti ndifo sauka, choncho tiyembekezere kulandira. Koma abwino ndi awo amene amasinkhasinkha kupeza njira, ngakhale kubwereka inuyo ndalama yoti mukagulire chakudya. Ngati mulibe pano koma muli ndi chiyembekezo kuti mudzayipeza ndalama ulendo winawo kutsogoloko, mumuuza amene mutabwereke kuti amwene ndibwerekeni ndalama ndifuna ndikagule ufa, kapena ndikongozeni chimanga, kapena ndikongozeni ufa, kapena mpunga, kapena chakudya chimene mungachitchulecho, ndicho linga choti ndiperekere zakatul fitri, ndizakubwezerani kutsogoloko. Zimene zosonzololedwa. Chachikulu nchoti inu ndi ineyo tikwaniritse lamulo limeneli la zakatul fitri. Ndikusiyeni m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Timpemphe Allah kuti alandire kusala kwathu kwa mwezi umene wa Ramadhani, ndipo timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atikhululukire zofoka zathu zimene ifeyo tachita mwezi umenewu, pamene timapunthwa Allah subhanahu wa ta'ala atikhululukire, ndipo atitenge ife tikupitirizabe ntchito zabwino zimene takhala tikupanga mwezi umenewu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.